Good afternoon. My name is Michio Nakamoto, and I'm a member of the Professional Activities Committee. Today, we are honored to have two members of ICOMOS, the International Council on Monuments and Sites, here with us today, to talk about the redevelopment of Jingu Gaien. To my right is Yasuyoshi Okada, President of Japan National Commission for ICOMOS. And next to Mr. Okada is Mikiko Ishikawa, Director, Japan National Commission for ICOMOS. At the far end of the table is our interpreter, Fujiko Suda. So, as you all probably know, the redevelopment of Jingu Gaien by Mitsui Fudosan, Meiji Jingu Shrine, the Japan Sports Council, and Itochu entails the construction of three high-rise buildings, the replacement and relocation of the baseball and rugby stadiums, and the cutting down of thousands of trees. The project, which ICOMOS describes as leading to the complete destruction of the urban forest that has been formed and nurtured over the past 100 years, has received approval from the Tokyo Metropolitan Government despite widespread opposition. Last month, the developers unveiled a revised plan, which they claim will reduce the number of trees to be cut from 743 to 619, and increase the number of trees to be newly planted by 261. They have also decided to increase the space from the curbstone where the ginkgo trees are to the baseball stadium from 8 meters to 18.3 meters. Our guests will discuss the revisions made and provide their view on why these changes are not sufficient to address concerns that the redevelopment will have serious negative effects on Jingu Gaien. So we'd like to start with Okada-san. こんにちは。日本イコモス国内委員会で委員長をしております岡田でございます。一言冒頭にあたりまして申し上げます。まずは本日このような機会を設けていただきましたこと、この特派員協会の方々に心より御礼を申し上げたいと思います。My name is Okada, Chairperson of the National Commission of Japan ICOMOS. At the onset, I would like to say a few words. And first of all, I would like to express my sincere gratitude to the members of our Correspondence Club for this opportunity to meet you today. 昨年9月のことですが、私どもの親機関にあたります国際イコモスはその傘下にあります文化的景観国際専門委員会とともに、この神宮外苑再開発計画の撤回を求めるヘリテージアラートを東京都知事および再開発事業者等に宛てて発出いたしました。その趣旨および内容については同じ月のうちにこの場をお借りして皆様にもご説明いたしました。In September last year, our parent organization, ICOMOS International, together with its affiliated International Special Committee on Cultural Landscapes, issued a heritage alert to the government of Tokyo, the redeveloper, and other calling for the withdrawal of the Jingu Gaien redevelopment project. The purpose and contents of the alerts were explained to you on this occasion during the same month. この再開発事業自体はですね、1年以上にわたってペンディングの状態で推移していますけれども、その間、事業者においてはヘリテージアラートに対する反論を公にするとともにですね、今年の9月、ついこの間ですけれども、事業に伴う樹木の伐採計画の見直しを含む調査報告を公表したところです。私どもイコモスはそれらの事業者見解の不適切さおよび東京都の不誠実な対応につきまして直ちに指摘したところでございます。The redevelopment project itself has been pending for more than a year, during which time the developer has publicly
responded to the heritage alert and released an investigation report in September of this year that included a review of the tree trimming plan associated with the project. We immediately pointed out the inappropriateness of the project's views and the insincere response by the Tokyo Metropolitan Government. 他方、今年3月には日本弁護士連合会の方から事業者が作成しました環境影響評価書、それは客観的科学的調査を書いており、神宮外苑地区再開発工事計画の停止をその検討を求めるという日弁連の会長声明が出されました。そして5月にはですね、国連の人権理事会がその作業部会の調査に基づいて日本で実施されているアセスメント評価のプロセスにおいてパブリックな協議が不十分であると指摘してその事例としてですね、この外苑再開発事業を挙げたということがありました。On the other hand, in March of this year, the Japan Federation of Bar Association issued a chairman's statement stating that the environmental impact assessment report prepared by the project proponent lacks objective scientific research and urging consideration of halting redevelopment work in the Jingu Gaien area. In May, the UN Human Rights Council, based on the study by its working group, pointed out the lack of public consultation and assessment evaluation process conducted in Japan and gave this Gaien redevelopment project an example. 私ども日本イコモスは東京都に対しまして環境影響評価並びに都市計画の審議会等における議論への参加、あるいは審議の再審議をかねてより強く要請しておりますが、これは国連の人権理事会の勧告にも沿うものと考えております。We at ICOMOS Japan has long been urging the Tokyo Metropolitan Government to participate in discussions or reconsider its participation in environmental impact assessment and urban planning councils, and we believe that this is in line with the recommendations of the UN Human Rights Council. それでは今日は日本イコモスの理事でもいらっしゃり、そして文化的景観の国際専門委員会の日本代表も務めておられます石川美希子さんの方からどうすれば神宮外苑を理不尽な再開発から守ることができるのかについてお話をいただきたいと思います。それでは石川先生お願いいたします。Now I would like to hear from Ms. Mikiko Ishikawa, Director of ICOMOS Japan and the Japanese representative of the International Expert Committee on Cultural Landscape, about how we can protect the Jingu Gaien Garden from unreasonable redevelopment. Please. Thank you. 皆さんこんにちは。日本イコモスの石川と申します。まず初めにですね、これは神宮内苑と外苑、都市におけるかけがえのない文化遺産ということを申し上げておきます。内苑は17世紀後半に井伊家の庭園として作られて、多くの人々に開放されてきました。当時公園という制度はありませんでしたが、日本における最初の公園ということができます。外苑は1920年代に国民の献金奉仕により作り出された世界でも稀な公園で、将来の世界遺産にもなりうる文化資産というふうに考えております。Thank you. I'm Ishikawa, member of Japanese National Committee of ICOMOS. First of all, the Jingu Inner and Outer Gardens are irreplaceable cultural heritage sites in the heart of Tokyo. The Gaien Garden was created in the late 17th century as a garden for the Ii family and has been open to many people since then. And although there was no park system at the time, it was the first park in Japan. The Gaien is one of the few parks in the world that was created in the 1920s with donations and services from the public. The park that combines these two elements is unique and precious, and is a cultural asset that could become a World Heritage Site in the future.
このスライドの左側は現在の再開発計画で、超高層ビル、それからラグビー場、野球場の取り壊しが計画されております。事業者はですね、今回樹木の移植と伐採の合計を918本から861本にする、それからセットバックの距離を少し離すというふうに発表いたしましたけれども、この案というのはさらにですね、悪化しているということをこれからご説明いたします。Okay. On the left is the current redevelopment plan, which calls for a demolition of 2 skyscrapers and a high-rise building, and rugby stadium and the baseball stadium, and the replacement of these buildings with urban redevelopment projects. And on the right is our revised plans, and the development plan has not changed at all. The total number of trees to be transplanted and cut down will be reduced from 918 to 861. The proposed revision is even worse than before. It ignores the decline of ginkgo trees due to global warming, and it does not simulate the occurrence of avalanches. まずはじめにこの表をご覧いただきたいんですけれども、事業者は樹木の本数が増えることが森が豊かになると言っておられますが、これは間違いです。このデータ、100年のデータをご覧ください。森は成熟するに従って樹木の本数は減っていきます。私は、明治神宮鎮座100年記念の総合調査の副委員長を務めましたので、森については熟知しております。And the project operator states that increase in the number of trees means the forest will become richer, but this is incorrect. The table shows the number of trees in the inner garden of Meiji Jingu Shrine over the past 100 years, and as the forest matures, the number of trees decreases. And I have been taking part in the research and also the council for the Meiji Jingu Shrine area, so I know this very well. 申し訳ございません。ここでごめんなさいね。はい、大丈夫です。スライドがちょっと入れ替わった。事業者は神宮球場の建設する位置を現在の位置からですね、さらに10メーターセットバックするというふうに話していますけれども、外野スタンドの地下杭は40メーターです。地下水遮断による影響は全く考慮されていません。さらに深刻なことは、近年顕著となっているイチョウの衰退が地球温暖化に伴う熱環境の変化であるということの事実にですね、全く考慮されていない提案となっております。The project proponent has proposed to expand the location where the Jingu Stadium will be constructed by 10.3 meters, 8 meters from the current sidewalk curb. The underground pile for the outfield stands is 40 meters, and the impact of underground water interception has not been considered at all. What is even more serious is the fact that the decline of the ginkgo trees, which has become more proponent in recent years, is due to change in the thermal environment caused by global warming, and that has not been considered at all, and no scientific basis has been presented. このスライドはですね、私どもは、146本のイチョウをすべて調べてまいりました。2020年11月のイチョウ並木で明らかに衰退に進んでいるということ、イチョウであるということが分かります。2023年の1月に提出された、事業者の環境影響評価書では、すべてのイチョウが、健全と虚偽の報告がなされています。しかし、今回事業者が出された報告ではですね、樹木医の方がこの事実を直視されまして、いつ故損しても不思議はない深刻な事態というふうに報告書に記載されております。審議会での再審が必要な重大な事項です。I have myself taken part
in the survey of each of 140 Genko trees. And the Genko trees on the left is from November 2022, and they're clearly in decline. And then environmental impact assessment submitted by the project owner of January 20, 2023 falsely reported that all the Genko trees were healthy. Even the members of the environmental Eijo evacuation committee were silent about the obvious decline of the Genko trees. In the project report, the arborist pointed out the crisis of the Genko trees and stated it is a serious situation where it is no wonder that the Genko trees are dying at any moment. The matters needs to be reconsidered by the council. 次の問題は、事業者がですね、樹木の植栽場所を探すためにといいますか、ないためにですね、場所の確保のみを考えた結果、今回の、提案はですね、人命の安全性が忘れ去られるということです。この超高層ビルとですね、野球場、ラグビー場、国立競技場の間に歩道橋がありますけれども、以前の計画では歩道橋の幅囲が10メーターでしたけど、今回はさらに狭くなっています。千駄ヶ谷方向からの歩道橋は100メーターです。10倍もあります。群衆雪崩の発生を防ぐためにシミュレーションが必要な問題です。The safety of human life has been forgotten in this proposed amendments, which is a result of considering only by the location of the trees, because there is no place to plant them. The skyscrapers, baseball and rugby stadiums, and the National Stadium are to be crossed by pedestrian bridge. In the previous plan, the width of the pedestrian bridge was 10 meters, but this time it's even narrower. The pedestrian bridge is in the direction of the Sendaga is 100 meters, and it's 10, the calculation is 10 times. Simulation is needed to prevent the occurrence of crowd avalanche. これは今回真っ先に破壊される建国記念文庫の森です。歴史的な一葉タゴとかスダジーとか、巨木がですね、現地保存の対応が全く行われず、伐採または移植となります。And this is a forest of the founders' library that will be destroyed. No action will be taken to preserve historic trees such as the Hitotsu Batago and Sudaji on site, and the mixed evergreens deciduous forests will also be destroyed. はい、さて、なぜ再開発をしなければならないのか、目的、理由がありますけれども、それが変わってきています。最初はスポーツクラスター、ごめんなさい。2番目が、良好な市街地、そして現在は内縁の森、もちろん外縁もそうですけど、内縁の森を守るというふうに、三井不動産が言ってらっしゃいます。And the reason for the redevelopers, why it's necessary, has been varied, swinging from time to time. And currently, the representative of the project, Mitsui Fudosan, says it is to protect the greenery of the inner garden. 内縁の緑の問題が何かという実態をですね、全く知らずに言っていると。これが、最大のですね、問題です。内縁の森の深刻な問題は水資源の枯渇とナラ枯れです。They're saying this without knowing the actual condition of the greenery in the inner gardens. The serious problem in the inner garden forests are depletion of water resources and the depletion of the oak trees. これはですね、大正の年間の古い図面です。お隣が代々木練兵場でしたので、そこからのその泥流ですね、濁った水を内縁に入れないようにするために、土塁ですね、バンクが巡らしてですね、調整池を作って、で薄い排水が内縁に入らないように
周到に設計されたわけです。コンクリートや石組みでですね、土塁を築きました。で、100年経ちました。この結果、内縁に小川が2つありました。枯れています。3つの滝、池、深刻な水不足です。清正の井戸の持続性もですね、担保していく必要があります。The serious shortage of water due to the fact when the temple was built, it was carefully designed to prevent the inflow of muddy water from adjacent Yoyogi Neriheba, Yoyogi military training camp, by building earthen mounds and regulating ponds to prevent rainwater runoff from entering the inner garden. And it's been 100 years. And as a result, 2 streams in the inner garden has dried up, and 3 ponds are suffering from severe shortages, water shortages. And Nagariga is seriously damaged, and Kiyomasa node needs to be reconsidered. 写真がございますので、これ昨日撮ってきまして、左側、これは南池の先端部ですね。水が入ってきません。木は枯れています。池はなんかヘドロで埋まっています。これが実情です。右側、これは今年の春に撮ったものです。皆さん、ナラ枯れとご存知だと思うんですけれども、国やコナラやシーがですね、どんどん枯れています。大変な事態です。これはもう全滅している風景です。Well, this is the picture. I have gone there to take these just the other day, and as you can see, that the water circulation has been disturbed, and the water has become all muddied up, and the inner and outer gardens have created. Has all these problems has been created as a result of all that's been going on. この水の枯渇というのは実に深刻な問題でですね、内縁の緑のサステナビリティを保つためには水がどうなっているか。で、これはご覧になってください。シミュレーションを行ったものです。大変高度なシミュレーションです。地下水がですね、内縁の方に表面水も含めてですね、行かずにですね、代々木公園の方から外に河骨川の方に流れているという水不足、水資源の枯渇という問題がですね、非常に深刻な早急に解決しなければならない問題であるということがこのシミュレーションからお分かりいただけると思います。And as you can see from this simulation, that it's really obvious that water is just drying up, and it's an analysis of water circulation between the inner garden of Yoyogi Park. That Yoyogi Park is an upstream area of the inner garden, but rainwater exclusion was implemented at the time of construction, so the water return to the inner garden is very limited now. ICOMOS の提案といいますか、一つのリコメンデーションです。内縁と外縁は対の森として作り出された世界でも稀な都市林です。このため内縁の森を守るために外縁が犠牲になるべきではありません。内縁の森は水循環の枯渇とナラ枯れに深刻な事態に直面しており、お金を積み上げても解決できる問題ではないということを私ども、つまり社会が明確に認識しなければならない時に来ています。And as you can see on the slide, the recommendation of ICOMOS, one is that inner and outer gardens are rare urban forests in the world that was created as pair forest. And for this reason, outer garden must not be sacrificed in order to protect the inner garden. The inner garden forest is facing serious situation due to depletion of water environment and the effects of Naragae. The society must recognize this is not a problem that can be solved by simply stacking up money. 最後のスライドですが、内縁の森を守るためには上流域ですね。内縁は下流です。
代々木公園が上流です。上流の代々木公園からの雨水の還流が必須ですが、日本国憲法第20条はいかなる宗教団体も国から特権を受けてはならないというふうに記載されております。したがって代々木公園からですね、現状では雨水をもらえないわけです。このためおそらく唯一の方法は、明治神宮が神域の森などを除き北池御苑廟保などを国に寄付し、維持管理を公的機関に委ねることであると考えます。外苑についても神宮球場や絵画館を除き公園的施設は国に寄付をなさって、もともと国のものですから、維持管理費はこのようにすれば維持管理費は軽減され、無謀な市街地開発は不要となります。これは一つの提案に過ぎませんが、神宮内苑と外苑の森を守るために社会が代替案、異なる案をしっかりと考えるべき時に来ていると私どもは考えます。And so, as you can see, she was reading out the slide. The solution to achieving sustainability in the inner garden forest is to channel rainwater from Yoyogi Park into inner garden, which is lower basin. However, the Japanese constitution states that no religious organization shall receive any privilege from the state, Article 20. And for this reason, we think that the only way forward is to, for Meiji Shrine to donate the Kitaike area, Gyoen, nursery, etc., to the government, excluding the sacred forest, the parking, and the shops, and entrust the maintenance and management to the national government. As for the outer garden, Gaien, in the facility of the park, such as Jingu Stadium and Art Gallery, are donated to the national government. The maintenance and management costs will be reduced, and there will be no need for reckless urban development. And here is our recommendation, but we think it's time for our society to consider alternative to preserve precious cultural urban forests. ありがとうございました。Thank you very much. Thank you very much for an interesting and informative presentation. Now we'd like to take questions from the floor, if there are any. Would you please raise your hand and state your affiliation, name and affiliation? No questions? We have one question from our online audience. What response, if any, have you had from the sports organizations that will be affected, the rugby and baseball organizations? スポーツのいろんな協会だったり組織があると思うんですけども、その辺から、ラグビーだったりとか野球のそういうような協会だったりとかがなんかコメントとか、これに対してのお話は来ているんでしょうか。いろいろな方がですね、神宮球場は壊さなくても歴史的な球場なので大丈夫。それからラグビー、秩父宮ラグビー場もですね、耐震補強すればその現地でといういろんなスタディが出ています。ですからそれをしっかり受け止めて、やはり代替案を一切無視している状況ですから、いろんな案をですねテーブルに載せてですね議論すべきだと私は思います。There has been, as for the Jingu Ballpark, there are so many associations that are really voicing their opinion that they want to have it kept. And as for the rugby park is concerned, there has been a proposal to conduct anti-earthquake to strengthen the structure to continue using it. And there are just so many opinions or requests coming in, but at this point, everything is being ignored. Sorry, I believe that some members of the rugby and baseball, or former members of the associations, formerly very famous people, have
express their views, but have you had any specific response from the associations themselves? たくさんの方たちがもともとメンバーだったので、それはコメントはされているんですけれども、具体的に声明を出しているその例というのを何か教えていただけますか？建築家協会の方が出してらっしゃると思いますけど、ラグビーに関しても詳細なレポート、よろしいですか？詳細なレポートで発表していらっしゃいます。イコモスは恐縮ですが、野球場やラグビー場の建築に関する専門家はいませんので、私どもはそういう発表をする専門的な力を持っていないというのが実情です。Right. As for the specific example is concerned, the Association of Architects has been produced their opinion about the rugby field, and they have produced already a very detailed report about the working on the construction of the rugby field. And unfortunately, ICOMOS does not have the architectural or the construction know-how or the knowledge of it, and we do not have professional architects within our association, so that on these matters, we leave it up to the specialists. じゃあ私の方からちょっと、ご質問ありがとうございます。ご質問の趣旨としては、どちらかといえばスポーツを担う方々から声が出てないのかというふうなことだったかと思うので、実は私自身もですね、そういうラグビーなり野球に携わる方々から直接の声がなかなか出てこないことをちょっといぶかしく思うくらいなんですけれども、考えてみればですね、ラグビー場を所有し運営しているのはスポーツ振興財団でしたでしょうか。で、球場の方は明治神宮そのものだったと思いますが、いずれも今回の開発事業者の一員でもいらっしゃるわけですね。ですからそういうところからなかなか声が出てこないっていうのは当然なのかなと思いますが、ただ一部のこれは個人的な立場だったと思いますけれども、日本で活躍されてたラグビーのメンバーの方からはですね、例えば計画されている新しいラグビー場は人工芝であるとか、あるいは屋根がかかってしまうとか、海外にある国際クラスのラグビー場とは随分違ったものになる。それに確か入場できる観客数も随分少なくなってしまって、国際的なイベント、国際的なラグビーの大会にはふさわしくないとか、いろんなネガティブな要素がこの新しい計画にはあるということを個人的に発せられているんですね。でもそれが公の見解には全然至っていない。また野球に関しても今まで使用してた主な団体はヤクルト球団であったり、あるいは学生野球の団体だったりするわけですが、そういう方々からの声は今のところ全く聞こえてこない。個人的な感じで言えば今回野球場は新たに見直し案が出されたと聞いておりますけれども、もともとの案でも一塁側ライト側はですね、大きく削られた形のいびつな球場という形で提案されているのが、さらに一層いびつなものになるんじゃないかという懸念もあります。こういうところで本当に野球そのものを楽しめるのかどうか、私個人的にですけれども疑問に思っているところです。Thank you. First of all, thank you for the question. And I believe your question was in regards to, are there any association making any public statement in regards to this matter? And for a short answer is that there has been no public statement in regards to this matter from any of the sports association, neither from baseball nor rugby. And I believe that, come to think of it, that many of these associations are part of the developers. So that could be given that's why they're not making the public statement against it. But there has been a personal
public statement that has been made by a rugby player who, the ex-player, who has then that the new rugby ballpark will not be sufficient for international competition since it does not have enough seats for the people to come and view the sports event, and there will be artificial grass, and the ceiling will not be sufficient as well. But again, as I said, it is not a public statement. And as for the baseball, Yakuruto and students are playing baseball here, but there has been no public statement whatsoever, and I just wonder what is going on. But as for the new baseball field that was being planned, was in a very odd-shaped, and it was said that it will not be a comfortable place to compete in. But with this renewal or replanning, that it's expected to be smaller and even less comfortable place to play baseball. Thank you. Are there any questions yet? Please come up and state your name and affiliation.非営利団体をやっています藤井と申しますが、ご提案されたその内縁の森等をですね、政府に寄贈してというご議論ですが、非常にいいと思うんですが、そのこと自体がその外縁の今の環境とペアオブフォレスト書いてますけれども、内縁の問題解決したとしても、それは外縁には直接影響ないですよね。ありますかね。あるんですかね。そのために申し上げ、いいです。お聞きしたいのはですね、内縁の水の問題とか、内縁の森のこの劣化の問題というものの解決することがですね、外縁のその環境の改善にどうつながるのかというところをお聞かせください。The question, I'm Fukuji. My question is that how will alleviating the issues of inner forest be effective in taking care of the deterioration of outer Gaien? はい。そのことを今日一番申し上げたかったんですね。なぜ関係してくるかと言いますと、ここにですね、再開発、なぜこんな再開発をしなければいけないのかということがずっと疑問だったわけです。皆さん心の中に思ってらっしゃる。で、最初はスポーツクラスターを作ると。で、これサブトラックができないということになりましたので、取り下げるしかなくなった。2番目はですね、公園まちづくりということで、いい市街地を作ると。外縁に市街地なんか作る必要ない。これも取り下げるしかない。で、3番目に出てきているのがですね、要するに内縁の緑を守るために明治神宮はお金がいると。で、そのお金を三井不動産とか、それからその伊藤忠商事がですね、ビルを建ててですね、明治神宮に地代を払って、要するに財源の問題だというふうに今この再開発の理由というものを開発者の方が言ってるんです。ですからそれでは森の維持管理は本当にお金がかかります。で、事実私は見ておりまして無理だと思います。明治神宮もできない。こんな巨大な森を地球環境から脅威からですね守るには。ということで、明治神宮が必要な部分だけを保持してですね、お金がどんどん出ていく森の管理をもともと国有地ですから公的機関に委ねれば、三井不動産がおっしゃるですね、お金がないから開発をするんですよという、そういう理屈は通用しないというのが今日の発表の趣旨です。これは今まで何度も何度も申し上げてきましたけれども、今のご質問のようにどうして内縁と関係があるのかということをですね、なかなかご理解いただけなかった。関係があるんです。両方でセットですから、森の維持管理費を極力ですね、明治神宮からその軽減することがですね、そうしますと内縁でのその外縁でのですね、市街地再開発をしなければいけないという理由が
理由の一端が、なくなるという、こういう趣旨です。ご理解いただけましたでしょうか。Okay, well, this is exactly why I have been giving this presentation. Why do we have to do redevelopment? First, they said we need to develop a sports cluster, and they said it could not be achieved because of subtract. And they said, well, we need to create park, and then that has gone down. And then they have changed their tune to saying that they need to protect the water within the inner forest. But all in all, Mitsui and Itochu, their objective is to build buildings, and it all goes back to that they just need source of money or financial problem. And doing the redevelopment will bring in the money that's needed. And they have been going through all these reasoning, saying that we have to do this because we need to maintain the forest, which is astronomical in the cost. And it's just, in my opinion, it's impossible for be able to maintain the current forest. But we do, because of the environmental issues as well, and Meiji Jingu is needed. And so what I propose now is to keep the Meiji Jingu in the necessary, the smallest of area, and the forest areas and the majority of the area that should be given or handed over to the government, and so that the financial management of the maintenance of the forest could be done through the public efforts. And this, I've been repeating this over and over, that I've been asked, what's this relationship between the inner forest and outer forest? And it is definitely, there is a relationship because they are set. I mean, they are together. You have to think of them as together. And in order to maintain the forest, that it's really coming down to the financial issues of maintenance, and this is something that we need to work on. Thank you. Any other questions? ちょっと追加してよろしいですか、今の説。すいません、写真があるのでちょっと見ていただきたいんです。右側がナラ枯れです。皆さんご存知だと思いますけれども、猛威を振るっています。水ならの林とかですね、富山県なんか全滅で大変なことですけれども、いよいよ津軽海峡を渡ってですね、北海道に上陸しています。で、東京近郊もこの右側の写真は、清正の井戸のお隣です、すぐそばですね。フェンスになってますけど、全滅です。で、私がこれは5月頃の写真ですけれども、ナラ枯れが生じたらですね、きちっと消毒してですね、処理しないとどんどん広がるわけです。自治体はやってます、お金で。大変なことにですね、明治神宮やれてないんですよね。どんどん広がってこれからどうなるだろうと。ですからやはり森を維持していく力というの、これはものすごくお金かかりますから。それと皆さんこれ100年の森じゃなくて切られているので年に数えられます。そうすると150年ぐらい数えます。ということは井伊家の時代からの森です。その森がバタバタ枯れているので大変なお金です。この実態をやはりお金が必要だっていうのは本当だと私は思います。ですからこの森の危機を社会の皆さんがしっかり見据えて考えなければいけないと。あなたやってねというわけにはいかないと。そういうのがそれが私の今日この場で発表させていただきたい一番大きな趣旨です。Okay, well, I wanted to make additional comment. As you can see on the photograph, on the right side, that what we call naragare,
that the streams are just drying up, and it is just going at such rapid pace. And it has gone up to Toyama, and it's going to Tsugaru, and now it's finally reaching to Hokkaido. And Kiyomasa, next to the Kiyomasa's well, everything has been all destroyed. And once it dries up, you need to sanitize the area, otherwise it will just spread at a terrible speed, and that some of the local civic groups are working on their area, and I know for a fact that it costs a whole lot of money in order to take care of these matters. And as for the trees in the Jingu area, in the Ike era, it has been said to be 100 years. And some of the tree that has been felled, I counted the how old the trees were, and it goes as far as 150 years. So it's so true that money is urgently needed in order to alleviate these issues, and you can't just say to others, well, you take care of it, and expect somebody else to take the money for it. And that's why we have to work together in order to resolve the issues that we have at hand.ご説明ありがとうございます。日本語で失礼します。テレビ朝日の島田と申します。ご説明ありがとうございました。石川先生に伺います。ご説明の中で事業者側が樹木の本数が増えることが森が豊かになるというけど、それは間違いだと。ただ衰弱森というのはどんどん木が減っていくと。ちょっとプレゼンの中で捜査の中での途中で省かれたのかなとも思ったんですけれども、そういったところ具体的になぜ本数が増えることがいけないのか、また減ってきたら安直に考えれば増えればいいのかなというふうにも考えるんですけれども、その考えは間違いなのか。あともう一点伺わせてください。石川先生の調査では外苑の森の種類で樹種で言いますと落葉針葉樹はイチョウのみでかなり少ないと思いますが、新たに植える木っていうのはどういった木がいいのか、樹種を増やすべきなのか、 CO2 をより吸収するような樹種の方がいいのか、そういったところのご提案があれば伺わせてください。I'm Shimada. I'm with TV Asahi, and I have two questions. One is that you mentioned that increase of the number of a tree is not a good thing, and to think of it simply, you would think that more trees, the less CO of the off-gassing will be alleviated. So I would like to understand that. And number two, as for the outer garden, Gaien, the Genka tree and those others that are having a problem and that needs to come down. But if new kinds of trees or new species of trees should be planted in order to equalize or reduce the gas or CO2, do you have any recommendation of what trees should go up? はい、では最初の質問からお答えいたします。このスライドをご覧になってください。濃い緑色で書かれているのが今の既存の森ですね。でラグビー場を作って、この既存の森を守るという図面ですね。で下の水色で小さな丸が書いてある。これが新しく植えるという樹木です。ご覧になって分かりますように丸の大きさが全然違いますね。要するに新しく植えるものは小さいですから、大きなもの大きな
丸の中にですね、10本ぐらい新しい木が入るわけです。これ見て明らかですね。つまり樹木が増えるのが悪いと言ってるのではなくて、この計画はですね、歴史的な樹木、大きな樹木は切ります。なぜかっていうとお金かかるから、それから持っていく場所がないですから。大きな木は場所を取ってしまうわけです。1本で10本植えられるような場所を全部占拠してしまうわけです。ですから本数ではなくてですね、歴史的な樹木、つまり100年以上の木がですね、ほとんど切られているのが実情です。ですから本数で議論してはいけないというのがまず一つです。で、この新しい木ですね、こう植えてある。これはもう不可能です。こんな密度でですね、絵に描いてある、絵に描いた餅という言葉がありますけれども、私は専門家ですから、これはもうありえない図面です。それから2番目、どんな木を植えたらいいのかというか、植える前に切らないでほしいと、今とてもいい森なので、まずそれが第一です。でもしって言いますか、植えるのであれば、ここはですね、建国記念文庫というのは常緑落葉広葉樹林ですから、スダジとか白樫の常緑広葉樹と、それからそのクヌギンコナラ、こういったものの根高林ですので、今クヌギンコナラはナラ枯れで大変ですけれども、メンテナンスしていけばということで、私は常緑落葉の根高林というものを、群落としてですね、しっかり育てていくということが大事であろうというふうに思います。以上です。Well, thank you for the question. Two of the first question, as you can see on the drawing, you can see the new part that will be planted is in the circle, and it's a very small area. And the issue is that, yes, you may be able to plant 10, but when you cut down the big older tree, then that is over 100 years old, it is not effective in environmentally effective as well, and that is why I'm saying that it's not the number of the trees you plant. For instance, in the circle you can plant 2, but even if you planted 2, it's still not enough. And I know, because I am a specialist, that when you plant these 10 new trees, that it does not grow and is not effective in removing the gases as it would be with the older tree. And yes, it does cost money, but before you plant the tree, just what I would like to request is do not cut or fell these older trees. And what we say in Jiyokoryoju, which is trees like a genka tree with the leaves that falls in wintertime. But I feel that we need to keep these trees and maintain it in the same area that we already have. Any more questions from the room? I forgot to mention that the question about the sports association's response was from Fred Varco, a freelance journalist. We have another question from someone online, David McNeil, the Irish Times. A recent Bloomberg article contradicted the arguments presented here, saying that many of the thousands of trees to be cut down are more properly termed shrubs, azaleas, and other bushes that can be found anywhere in the city. The trees will be replaced, leaving more green space and trees in the park after the development than before. Can I have your response? ここでアイルランドの、方の質問なんですけれども、ブルームバーグの、
ブルームバーグというこれはニュースソースなんですが、はい、ここで、伐採されているというような木はアザリアだったりとか、その大きな木ではなくて、シュラブというようなタイプの木だというふうに、理解していて、でそれはいくらでも植え替えることができるというふうなお話なんじゃないでしょうか。はい、時間がないので急ぎますね。ツツジとかそれはもちろんたくさんありますけれども、もう何度も繰り返し申し上げておりますけど、これ100年前に作られた森で、100年前から育ってきた歴史的な森がなくなるわけです。それが問題です。もちろんツツジが悪いとは言いませんけれども、アザレアの問題ではなくて、100年前、それから内縁に関しては、もう江戸時代からですね、内縁に関しては問題は違う問題ですけれども、外縁も100年以上の森ですから、それがなくなっていくということで非常に危機的だということです。で、私ちょっと後で一つ付け加えたいことがありますのでどうぞ。First of all, I would like to say that I'm not saying azaleas are bad, but what I am saying is that the trees that has been planted and has been growing since 100 years ago, that these are the trees that will be felled and deforested. And in our garden that has been around since Edo era, they have different issues there, but mainly I'm focusing on Gaien, the outer garden, which are talking about these trees that are over 100 years. どうしても付け加えたいことがあるのでよろしいですか？ May I add? I have to say this. はい、今日私はやはり財政的にですね、その2つの森を守っていくためには要するに寄付をしてですね、国がその責任を負うべきだということを申し上げましたけれども、実は日本はですね、非常に丁寧にその方法で森を守っています。このことを言いたい。要するに架空の話をしているのではない。例えば鎌倉も琴法というのを作りましてですね、国がお金を出して森を守っています。それから立川には昭和記念公園、これは昭和天皇の在位50周年を記念して国が作っています。それから北海道とかですね、日立、いろいろありますけれども、国営公園という制度もある。それからいろいろな大事な庭園などを守るために、国がいろいろな制度でですね、しっかり補助しています。これは私は日本の誇りだと思います。見過ごしているわけではない。で、この内縁外縁という大事なものをですね、民間の手でみすみす、あるいは地球温暖化でみすみす滅んでいくのを私どもが手をこまねいて見ているのではなくて、日本にはとてもいい制度が都市公園法できちんとありますから、その声を上げてですね、で箱物を建てるわけではない、守るだけですから、水をくださいというだけですから、水声で本当に水声です。やはりそういう声を上げるべきだと。皆さんからご質問がなかったので、政府はきちんとやってます。閣議決定でできる手法です。以上です。Well, I would like to once again repeat that in order to protect these forests, that we must work with the national government and donation to maintain these. And the fact is that we are proud of the Japanese government and the donation that has been maintaining many of the wonderful gardens already, and such as Kamakura and Tachikawa, which is Showa Memorial or Showa's park, which has been going on for 50 years, and there are many others. And how they work is that the national government will subsidize, and then it is protected as a nation. And what I'm saying is that Naien or these Gaien, the topic of today's speech is that in order to protect both the forest as well as work
to positively work toward the environmental protection, that we cannot just let the developers take over these forests and destroy them. And all I'm asking is for the support to protect the, in order to protect these forests. I'm not asking you to build anything. I'm just asking to provide water to maintain these forests. And I am pleased to say that I am proud of our government, who has been working so hard to maintain many of the parks throughout Japan. Thank you. We've actually run out of time, but I have two more questions. Would it be possible to? Okay. So these are also from our online participants. And the first question is from Johan Fleury from Quest France newspaper. Did you have a meeting with Governor Yuriko Koike so far? Is she sensitive to the forest? Or does she fully support this redevelopment project? 小池百合子さんともうすでにお話はされましたか。で、この問題に対して、耳を傾けてしっかりと考えてくださっているんでしょうか。それとも、再開発は派なんでしょうか。小池さんとはもう20年以上前からよく存じ上げております。で、前はですね、とても素晴らしい森や小川ですね、守ってくださったんですが、今回は一切シャットアウトでお会いできておりません。ですから初心に帰ってですね、お考えいただければとこの場を借りて申し上げたいと思います。とても良い友人でした。Well, I've known Yuriko Koike, the governor, for over 20 years. And she used to be a wonderful person who was for protecting the forests and brooks. However, for this matter, she has not made any comment or has been shutting us out. And I would like to take this opportunity to ask her to go back to her original self to reconsider this matter. And the last question is, what alternative plans, apart from yours, ICOMOS's, what alternative plans have been proposed? Which of these would you approve, and what is the likelihood of a change? And what else can you do going forward? では、ICOMOS以外で他にこのような提案というのが出ているんでしょうか。それで他に出ている提案に関しては、ICOMOSとしてはそれは賛成なのか。で、また本当にチャンスがあるんでしょうか。これを変えていけるんでしょうか。チャンスといいますか、私はもう変えていかなければならないと思っています。それでICOMOS以外にも建築家協会の方がですね、野球場とラグビー場をそのままということで、もうずいぶん前からちゃんと出していらっしゃいます。で、私どももいろいろ考えてですね、建築家協会の皆さんの案をそのまま取り入れてですね、現在は、移転しない。それから伐採樹木はICOMOS案ではたった日本で済みます。皆さん日本ですよ。日本で外苑守れる。で、国に、財源ですね、公園とか森の管理をお願いすれば、お水もくださいとお願いすればですね、こんな無謀な開発をしてですね、600本も800本も木を切る必要は全然ありません。新しい木も植えることができます。こちらの案の方がはるかに優れてるとは、賢いと言いますかね、well considered というふうに思います。はい。すみません。日本っていうのがその日本。よろしいですか。私ども最初から伐採する木は2本。なぜ2本って言ったかというと、ゼロって言うと石川さん嘘ついてるだろうと言われると思いまして、桜の木で病気の木があるんです。もう寿命で。その木が2本だけです。他は全部生かすことができます。たった2本です。ですからぜひ、もう図面も書いてありますのでね、一本一本緑でなんとなく書いてるのではなくて、私は一本一本もお友達です。もう本当に内縁外縁歩いておりますので、
元気っていうこういう感じでですね、樹木もみんなお友達ですから、ぜひですね、こういう提案にですね、皆さんが声を上げて、切らなくていいよと、お水をくださいというムーブメントを起こしていくことができればというふうに思っております。Well, as for the other alternatives of the plans and such, or the proposal, as I mentioned earlier, the Association of Architects has made a very detailed proposal many years back for the baseball field and rugby field, and they want to keep it as is. But I have been using their report to whenever I talk about this matter. But as far as felling the trees, there is no need to fell 600 or 800 trees. I don't want people to say, I'm lying or anything. So I will admit, you can fell 2 trees, just 2, which are cherry tree and hinoki, cypress tree. And all the others, I'm asking for water, to provide water to keep these trees. And to me, these trees are friends. I go around and talk to each one of them and touch them. And they're my friends. And I feel that I'll be able to help them and not talking about the chance, but I feel that we must make a change in order to save these forests. Thank you very much, Professor Okada and Professor Ishikawa. I think this is a situation that the media needs to follow very closely, and hopefully we can do something to change it. As is customary, I'd like to present you both with an honorary membership to the club. So please come back as guests when you can. Thank you. ありがとうございます。皆さん、ご参加いただきありがとうございました。